Ya Allah, dulu kita masih kecil beda, suasana kampung beda, listrik belum masuk ke kampung. Terdengar syiar Islam di kampung-kampung tahun 80-an. Masya Allah, ibu, tetangga yang satu habis maghrib ada yang ngebet surat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Tetangga yang satu lagi baca tabarok. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tetangga yang satu lagi baca waqiah. Idza waqa'atil waqiah laisa liwaqatiha kadzibah khafidatur rafi'ah. Orang kalau udah nggak biasa jadi imam, disuruh jadi imam lah grogi, baca watini nyasar ke wal asri. Bener kok, kejadian di kampung saya. Wattini wa zaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilina illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Watini nyasar ke wal asri. Begini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua, nyakitin semua, nyakitin semua. Gua Allah, dulu kita masih kecil beda, suasana kampung beda, listrik belum masuk ke kampung. Terdengar syiar Islam di kampung-kampung tahun 80-an. Masya Allah, ibu, tetangga yang satu habis maghrib ada yang ngebet surat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Tetangga yang satu lagi baca tabarok. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tetangga yang satu lagi baca waqiah. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqatiha kadzibah khafidatur rafi'ah. Tetangga yang satu lagi ngajarin anaknya baca Quran, ngeja pelan-pelan, ngajinya ngaji alif-alifan. Alif patah a, alif kasro i, alif doma u, a i u, ba patah ba, ba patah ba, lam doma lu, ba balu. Dulu mim patah ma, ta patah ta, lam doma lu, mata lu, ba doma bu, ta patah ta, buta, mata lu buta. Dulu. Ada anak muda di depan musola, Masya Allah, lagi latihan barzanji. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Rame-rame, didengarnya enak suasana syiar kampung, syiar Islam di kampung kita. Ada emak-emak pakai rebana lagi latihan depan rumah, pakai lampu tempel. Ya Allah, megang rebana. Nyanyi lagu zaman dulu, Habitakuin taha umri. Nenek-nenek megang mic lagi, nggak pakai mic zaman dulu mah. Gua aja yang nyanyi, gua juga solis. Nenek-nenek nyanyi kok. La ilaha illallah, intimin, intimin, ulili. Dulu tuh lagunya zaman dulu itu nenek-nenek ya po. Ya enggak, ana bahwa ya malatin sani. Mau ke rebana ke pinggir, ke pinggir, ke tengah nyebur, pinggir ke pinggir, ke pinggir, ke tengah nyebur, ke pinggir, ke pinggir, ke pinggir, ke tengah nyebur. Itu turbana ketimpring namanya. Ini kalau ini hadro nih, lain. Kalau hadro basnya gede-gede, dia wah megang basnya gede. Tabu mau dia Ciputat, Ciledug, Ciputat, Ciledug, Ciputat, Ciledug. Wah, rebana beda sama hadro. Dulu. Bener bu? Tapi sekarang kemajuan zaman, peradaban zaman, Masya Allah, TV main gede-gedean. Saya yakin di rumah banyak semua punya TV. Bener bu? Sama. Masih pada punya TV semuanya. Rame syiar Islam udah nggak kelihatan. Maka bersyukur malam ini Majelis Taklim Mazra'atul Aulia bikin acara kegiatan luar biasa. Banyak ini yang hadir tuh. Ada yang nggak kelihatan juga hadir. Bersyukur kita hari ini tahun baru harus ada perubahan. Emak-emaknya ngaji, anak mudanya ngaji, adik-adikku ngaji, semuanya. Semuanya ngaji. Ustaz ngaji mulu kagak boleh hiburan. Boleh lah, orang waktunya hiburan mah, Bu. Nyanyi-nyanyi nggak apa-apa, orang hiburan. Bener. Kadang ada yang fanatik banget. Mulu katanya. Lah, emang nggak boleh? Nggak boleh joget-joget, Bang. Kata siapa? Joget boleh. Disuruh kok ngaji oma. Joget tidak dilarang, tak dilarang. Asalkan jarang-jarang, kan begitu lagunya. Tak perlu sering-sering, tidak perlu, karena joget tak penting. Bener kan? Berjoget boleh saja, asal sopan caranya. Gembira boleh saja, asal tahu batasnya. Mari kita joget, mari kita joget, mari kita joget, mari kita joget, joget, joget. Memang kagak boleh joget. Bo, emak-emak kita, bapak kita, engkong kita zaman dulu pada joget. Mana jogetnya? Pala yang joget. La ilaha illallah, la ilaha. Bener kan? Pala yang goyang. Kalau sekarang kan bol yang goyang. Ngebor dah akhirnya. Ya Bu, silakan. Kita ngaji waktunya hiburan, hiburan. Jangan kebangetan serius hidup. Saya punya teman kalau serius-serius, saya kagak temenin kok. Ada teman saya serius buat la ilaha illallah. Jadi ustaz serius banget kemana-mana, bu, la ilaha illallah. Pegang buat tasbih, subhanallah, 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 subhanallah. Ada cewek lewat nunduk, bego. Orang lewat ya nunduk. Orang tuhnya hiburan-hiburan, alhamdulillah. Iya, nih kita ngaji, mama ngaji, bapak-bapak ngaji, adik-adik ngaji, alhamdulillah. Ini anak-anak kita semuanya ke depannya. Kita nggak tahu ke depannya. Mereka bisa jadi presiden dari kampung Kemplang. Calon-calon pemimpin ini di bawah. Ya Allah, Rijalul God. Apa namanya? Syubbanul Yaum, Rijalul God. Pemuda hari ini, pemimpin yang akan datang. Makanya kita bangga anak-anak kita, Pok. Dulu kan orang tua begitu didik kita. Masya Allah, tong, bapak lu nih pala jadi kaki, kaki jadi pala. Asal lu tetap sekolah. Kan begitu. Bapak lu cuma tamat SD, lu kudu sarjana. Bapak lu cuma jadi RT, lu camat. Bapak lu tukang tambal ban, lu kudu punya pabrik ban. Biarin nih orang tua jangan sampai kayak apa anak gua, jangan sampai kayak orang tua, kayak gua. Tuh begitu makanya didik anak-anak kita. Siap ganti ini nih diajarkan di majelis taklim Mazruatul Aulia nih anak-anak kita ngaji. Kedepannya biar jadi pemimpin. Alhamdulillah. Siap gantiin musola yang isi imam. Anak muda kan enak suaranya, enak yang azan. Anak muda kesian, gak bagi tugas sama aki-aki. Aki-aki azan subuh udah ompong ngempos. Emang udah pada metik, nggak ada giginya kan metik. Atau khairun minan naum. Tetangga musola itu kebuah siapa terlepas. Ya Allah. Anak muda tampil, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Duh, tetangga musola yang punya anak perawan ngomong, tarik calon mantu. Alhamdulillah. Iya enak. Bagi tugas ini kadang-kadang kita miris. Ya Allah, musola udah di kampung, ustadznya atuh di kampung. Pas sembahyang maghrib ustadznya pergi kondangan. Agak ada yang mimpin sembahyang maghrib, main dorong-dorongan dah tuh. Jadi imam lu, ada lu, jangan gua, lu aja, gua nggak bisa, lu aja lu. Akhirnya sampai isya main dorong-dorongan doang. Ya Allah. Ada anak muda teriak, dia RT jadi imam, gua jangan. RW kali, ayo gua lagi jangan. Anak muda lagi berunding aja pok, dua-duaan. Lu bisa jadi imam, sebenarnya gua bisa. Man gue kagak berani. Nah kalau gue berani, cuma kagak bisa. Ini bagaimana urusannya? Udah sekarang begini aja, lu bagi tugas ya. Lu yang berani jadi imam, gue yang bisa di belakang. Ntar kalau lu salah, gue benerin. Pede buat gue yang berani, gue lo baca Fatihah lancar, baca kuliah keder. Surah Al-Kafirun itu hati-hati, bisa pergi nggak bisa pulang. Wah, banyak tikungannya, ayatnya kembar. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana wala antum. Wah. Temennya di belakang udah kagak sabar ini yang bisa. Teriak lakum. Baru adolin. Wah. Kata RT tadi udah amin, ini amin lagi. Bukan yang nggak terjadi. Makanya orang dibiasain dari sekarang, anak kita belajar biar dibiasain supaya bisa ke depannya ntar nggak grogi lagi. Orang kalau udah nggak biasa jadi imam, disuruh jadi imam lah grogi, baca watini nyasar ke wal asri. Bener po, kejadian di kampung saya. Watini wa zaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Watini nyasar ke wal asri. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua, nyakitin.